Tini je Khumulwngo je zonal office o je audition cholimani section 2 ni bobo hai bobo hai ma rwchapkha, tang bwswk ma rwchapkha, hwnkhe lukurokno nini sinimung bai khlaiwi rwchapmung bobono ma rwchapkha, abo kisa saklai rwdi. Puila thangkha hwnkhe no ano mane swngo, aswk hakchalni tam bai phai, amorok swngo, hwnkhe ang bo train bai phai hwnwi sakha, hwnkhe aphuru saboni gan no rwchapnai hwnwi swngo, hwnkhe ang sakha, Manosi ni hwnwi, hwnkhe tamo gan hwnkhe Mande Mankho hwnwi sao, hwnkhe ang rwchapwi khwnarikha abo, aboni pore hwnkhe ko modern song ma man hwnwi sao, hwnkhe Manik ni tangsa rwchap hwnwi sao, hwnkhe ang rwchapwi khwnarikha, amo bo hwnkhe borok khwnathokjakha, hwnkhe aboni pore chini borok ni henermani abo Jadu Kolija hwnmarok, aborokno bo ma rwchabo hwnkhe. Do hwnkhe je nwng o audition o ma rwchapmani, prothom tamo rwchapkha abo kisisa rwchap khwnadi. Hwnkhe gan ni mung khe Made Mankho, hwnkhe Manosi ni gan. Do kisa rwchapwi khwnadi. Made mankho nwng muitu ano, sachwlang boya sibwi mol kiphil phuru, toksa ragini aswk jorao, khorang kwtwi bai nuhur phuru, made mankho nwng muitu ano. Hwnkhe second ni tei kaisa. Second ni hwnkhe Manik ni abo. Do. Nwng kok mani sa kheleng hwnmani. Nwng kok mani sa kheleng, bwkha thaino si sigwi kwlangkha, nwng kok mani sa kheleng, bwkha thaino si sigwi kwlangkha, nwng kok mani sa kheleng. Aswk jora ni ma rwchapbo. Hwnkhe tai tangsa khe? Abo hwnkhe Jadu Kolija. Do, ambo do. Borok man, chini borok ni henermani no. Om time nangkukmani do, abo no. Bisi se thangphano ritile tongkho, o tongnani thani tongkho, o tongnani thani tongkho. O tongnani thani tongkho, na jadu kogya de sile, na jadu kogya de sile. Ani se kwrwi phano tongnani thani tongo. O tangnai tang borok tangwino tongkho, kanai kan borok kanwino tongkho. Wasung le mui kuduk sanai le chakha. Hwnkhe nini kami hwnkhe? Ani kami hwnkhe Dolai, eko subdivision hwnkhe Monu, RD block bo Monu no. Hwnkhe ani kami hwnkhe Soilingta, Krishnakanta Para hwnjago. Bumung hwnkhe? Nilima Debbarma. Umor bwswk wngkha na? 19. Emne nwng bo class o pori tong? College o Longtrai Valley Government Degree College o third semester o taklai no. Nwng tini obo hai audition rwui nwng bobo hai wngjakha, bobo hai titiki no sadi? Ang tini audition rimani hwnkhe belai no khakchangma mankha. Ang bo belai no tongthogwi no phaio. Ani chwrai phangsini no abo. Hwnkhe nwng o bahai khe audition je nwng rwmani twiwi nini nukhung rokni, nini ama babu song rok mane support da khalai? Support khaio, jotono support khaio, kaka kaki tei bo belai khe support khaio ano, ama babu kaham borokni support mama bai ang bo tini o jaga sok paio. Rwchapmung no nwng bwswk jora twi na mane Rwchapmung no hamjak? Belai hamjago, ani chwrai phangsini no rwchapmung no hamjagwi phaimani ang. Nwng tabuk bo hamjago, ulo bo hamjagwi thangnai rwchapmung no. Omo swk khe mane rwchapmung bai gwdaljak ta na? Hwnkhe lukurokno nwng tamo kok kwcharnai tini ni audition ni bisingtwi? Lukurokno kwcharna muchungo. Borok bo tei bo ani slai confidence kwbangma tongo, borok bo mane ani slai tei kaham kaham khe swrwngwi phaimani wngthok, kaham kaham khe khlaimani wngthok. Aswkno. Tini je audition je cholimani tang bwswk ma rwchapkha nwng? Ang tinta gan se rwchabwi. Tinta gan na? Tang tham ta. Hinkhe nini sinimung? Ani sinimung wngkha, ani bumung khe Namas Mohan Tripura, ani kami hinkhe Dolai Montha, hinkhe ani para khe SK Batha. Audition o bo rwchapmung no ma rwchapkha do kisisa lukorok no rwchabwi khwna rwgadi. Pass wngnai jat da wngya jat. No. Nwng le naithok nasigwi tonggano, mokol philikyai ang nono. Nwng le naithok nasigwi tonggano, mokol philikyai ang nono. Nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchi bo naithok, nini sakbo bo naithok. Obo ma rwchapkha ta na? Hwnkhe tai tangsa khe muitu da man? Tai kaisa da. Tai tangsani bagwi do, tai tangsa. Je manmani, bobo audition rwkha, je audition rwmani abono rwchapdi ta. Tulung tulung se bo je. Ei, ano bo tulung tulung ma sao. Do, tulung tulung phone rwgra di se. Tulung tulung hoku phayano, tulung tulung hoku phayano, tangwi rwkwi rwkwi khawano, kichili khawi thangano. Tulung tulung hoku phayano, tulung tulung hoku phayano. Nwng tini je audition rwmani, mane tamni bagwi nwng rwna nangkha? Ang da? Ang, mane ang rwchapna phaikha ang. Rwchapna phaio? Rwchapna phaio ang. Mane first rok dangno bahai wngno? Ang uansukgo ang first to wnglak hinwi uansukgo. Ani slai taibo kuchuk kuchuk tongo, rwchap tongo. Hwnkhe ang, mane ang kisa bwkhao sok tongo, hwnkhe bo rwchapna phaio. Ani khe to ang dance, mane dance khaio ang. Dance khaio na? Dance no sok tongo ang. Oh. Mane rwchapmung wngkha se kwrwi ta na? Dance hwnkhe mansuk ta na? Dance hwnkhe ang dance khaio hwnkhe. Dance to mane motamuti ang dance bo khaimano. Khe rwchapmani jagao ang aswk mane bwkha phaiya ta. Khe omoni bagwi ang aswk haino mane bwkha je phaimani ang ri naigana ang hinwi khe ta. Lukurok khai khe ba nini dol bandhu rok joto baya sa baksa rok tini je audition rwnani phaimani nini mangplik no nugwi nwng nini dol rokno hai khe baya sa baksa rokno nwng tam kok kwcharnai? Tini ni audition ni bisingtwi. Borok bo ani hai khe borok bo siro dance simi khai, tatungthok, mane audition mane gan rok rwchapna hinkhe borok phai rwchapna ta. Obo hai ta na? Do hambai.